Halò, a Chlas a Còig, fàilte a-rithist. Seo a' chiad leasan againn an t-seachdain air an novel study, The Ice Sea Pirates, agus gu dearbh sin an leasan mu dheireadh againn air an leabhar. An-diugh tha sinne a' bruidhinn 's a' beachdachadh air caibideilean 41 gu 45, mas math mo chuimhne. Agus an-diugh tha sinne gu bhith beachdachadh mu chuspairean an leabhair, themes of the book. Nam bheachd tha mu chòig ann. An-diugh bruidhnidh sinn mu dhà agus a-màireach bruidhnidh sinn mun trì eile. An-diugh tha sinne ag ionnsachadh mu dhà chuspair an leabhair. Marsainneachd agus dùth-shaothrachadh. Marsainneachd agus dùth-shaothrachadh. Ma tha rudeigin a' marsainn, it's surviving. Marsainneachd, survival. Marsainn beò, remaining alive. Agus dùth-shaothrachadh, black working, 's e sin a' Ghàidhlig a th' air exploitation. Mar sin, ach 's e an dà chuspair a bhios sinn a' bruidhinn mu dheidhinn an-diugh, 's e cuspairean an leabhair, marsainneachd agus dùth-shaothrachadh. A thaobh an obair a bhios sibhse a' dèanamh ma-thà, bidh sibhse ag obrachadh air seo. Is urrainn dhomh cuspair an leabhair aithneachadh agus a' beachdachadh mu dheidhinn. So, fhad 's a tha mise a' bruidhinn riut air a' video, tha mi airson 's gum bruidhinn sibh a-rithist rium agus gum beachdaich sibh mu dheidhinn. Mar sin, 's e seòrsa de leasan èisteachd is labhairt a bhios ann. Agus mar sin, tha mi cuideachd airson 's gun dèan sibhse fàidheadaireachd aig deireadh an leasain a tha seo. Fàidheadaireachd, dèan fàidh, prophesize. Saoil dè bhios a' tachairt aig an deireadh. Ach ma-thà, chun na cuspair againne an-diugh, chì sibh gu bheil iomadh post-it ann airson an dà chuspair a bhios sinn a' bruidhinn mu dheidhinn an-diugh. Tòisichidh mi le marsainneachd ma-thà. Cnag na cùise, nam bheachd, 's e sgeul dàna a tha seo, mu nighean bheag. Tha Siri dàna, nach eil i? Bold, adventurous, tha i dàna, tha i gaisgeil. She's a hero, nach eil i? Tha i brave, tha i gaisgeil. Ach gu dearbh, tha i cuideachd neo-eisimeileach, neo-eisimeileach, independent. Tha i a' falbh agus a' fàgail Dad leis fhèin. Chan e Dad a tha a' ruith air an Ice Sea a' feuchainn Mickey fhaighinn a-rithist, ach 's e Siri i fhèin, tha i neo-eisimeileach. A dh'aindeoin sin ge-tà, tha tòrr taic air a bhith aicese thar nan diofar àitean far a bheil i air a bhith, nach sin ceart? So ma smaoinicheas sinn a-rithist, cò chuidich i an toiseach? The Pole Star, nach robh? Cha b' urrainn dhi faighinn air falbh bho Blue Bay mura nach robh am Pole Star ga leigeil a-steach. Agus gu dearbh, nach ann a shin a lorg i a' chiad charaid a bh' aicese, cò e ach Frederick, gu dearbh. Ach mar a tha fios againn, chan eil Urstrom cho snog sin, agus an uair sin cò tha coimhead às a dèidh? Cò ach Nanny? Tha fios againn nach do dh'obraich cùisean a-mach ro mhath eadar an dithis aca, ach b' e caraid a bh' ann an Nanny, bha ise a' cumail Siri beò. Dè thachair an dèidh sin? Ruith ise air falbh. An cuttlefish agus an uair sin bha i a' coiseachd, nach robh? So cò chuidich ise an uair sin ach Einar agus Iron Anna. So tha tòrr charaidean air a bhith ann còmhla rithe, ga cuideachadh 's ga cumail beò. Chan eil, ged a tha i neo-eisimeileach, chan eil i idir leatha fhèin. Ach chan e dìreach caraidean a tha a' coimhead às dèidh Siri ge-tà, ach tha ise a' coimhead às dèidh daoine eile. Aig fìor thoiseach an leabhair, bha i a' coimhead às dèidh a piuthar, nach robh? Bha i fhèin agus Mickey san aon leabaidh ri chèile, agus bha ise, mar mhamaidh ann an dòigh, a' coimhead às dèidh Mickey. An uair sin, cò bha ise a' coimhead às dèidh? Duine sam bith air an Pole Star? Duine sam bith air an Cuttlefish? Rose Island? Gu dearbh, a' phàiste-mhara, bha ise mar mhamaidh a' coimhead às a dhèidh. Agus tha fios againn nach do chùm i a' dol leis sin gu bràth, oir gu dearbh nach tàinig a mhamaidh a-rithist, agus an uair sin bha i a' coiseachd air falbh. Gu dearbh, bha ise a' marsainn beò a' cleachdadh na rudan sin. Ach cuideachd bha sgilean survival aicese cuideachd, nach robh? Cuimhne agaibh nuair a bha i a' leum a-steach dhan mhuir bhon cuttlefish. Nuair a thàinig i a-rithist, bha i a' gabhail anail, agus dè bha i a' dèanamh air an eilean sin? Ach bha i a' ruith mun cuairt, bha fios aicese gun robh sin cudromach. Bha fios aice gum faigheadh i hypothermia mura robh i a' cumail a' dol. So bha sgilean bunaiteach mar sin aicese. Ceart ma-thà, so bhruidhinn sinn mu dheidhinn marsainneachd. So tha grunn rudan an seo ri bhith bruidhinn mu dheidhinn. Agus ma choimheadas sinn air Nanny, tha iomadh deagh quote aicese. "Everyone does what they have to do in order to survive," she said. "Wolves do, and so do I." So dè bha Nanny a' dèanamh gus a bhith beò, gus a bhith a' mairsinn beò? Bha ise a' marbhadh na madaidhean-allaidh gu dearbh. "The cubs are what I want most," Nanny interrupted. "I lie here in the dark every night, hoping that a mother and her cubs will start eating the meat out there. If you only knew how much I get paid for a live wolf cub." She took a purse from her jacket pocket, unlaced it, and showed me. Oh, my heart! So many silver coins! Far more than Frederick had received when he withdrew his pay. "All of this came from wolves," Nanny said. "Wolves I sold to the store down in the village, and the store sells them on to the skippers of ships, and the skippers take them far away, far away to the big islands, where the rich people want white rugs on their floors and a team of wolves to pull their sleds." She laced up her purse and put it back in her pocket. So ged nach eil Siri no sinn fhìn ag aontachadh le na tha Nanny a' dèanamh, tha sinn a' tuigsinn gur e sin a bhios i a' dèanamh gus a bhith beò, gus teachd a-steach tuarastal, airgead or income. Tha i a' faighinn sin bho bhith a' marbhadh na madaidhean-allaidh. Ma chumas sinn oirnn gu Einar, dè bha esan a' dèanamh gus a bhith beò? Cuimhne agaibh? Dè chùm e am falach bho Fhàir an Nana ach an t-isean bogail. Fhad 's a tha esan air innse gu Siri a' bheachd aige, cuimhnich gum biodh e air a tachdadh, nach b' urrainn dha cha mhòr ach anail a ghabhail, gum biodh e ag iasgach airson Einar. I looked at his pale face, and his blue eyes suddenly didn't seem so handsome any more. I shook my head. "No. Making others work like slaves so you can get rich, it's wrong." So tha fhios againn nach eil Siri idir ag aontachadh ri sin, ach sin as coireach gun do thuit a-mach, sin as coireach gun do dh'fhalbh Siri, ach nuair a thuig Siri gur e Einar a shàbhail ise anns an toirm sneachda, tha i an uair sin a' dol air ais gu Einar agus tha esan ag innse dhìse carson. Agus 's e as coireach marsainneachd, gus am biodh esan beò. Tha esan an uair sin ag innse gu Siri mar a chaill athair a bheatha. I was 4 at the time. The fishing off Outer Sea was bad, bad for all the families. Dad was afraid if you only have fishing and the fishing fails, you're gonna be afraid, aren't you? Time after time, the only thing he caught was kelp. 'S e feamainn, seaweed, a tha sin. But one day, when I went with him to check the nets, there was a herring. One miserable little herring. Dad was pleased and said it was for me, just for me. But the herring gave a sudden flip and escape. Dad reached to catch it, but he fell overboard, and I was too small to help him. So carson a tha Einar a' cumail an t-isean sin na phrìosanaich? Gus a bhith beò. Tha fhios aige cò ris a tha e coltach nuair nach eil biadh agad, nuair nach eil teachd a-steach tuarastal, airgead a' tighinn a-steach dhan taigh, agus 's e sin as coireach gu bheil esan a' cumail grèim air an t-isean. Nise, Dove. Dè rinn Dove gus a bhith beò? Tha ise a' dèanamh rudeigin sònraichte, nach eil? Tha fhios againn a-nis gur ise gu dearbh a tha na piuthar Frederick, tha fhios againn a-nis air sin. Ach dè rinn ise gus a bhith beò às a bheinn agus nach do chaill i a beatha bliadhnaichean air ais, oir tha fhios a-nis gu bheil i anns an dusan bliadhna. Uill, ma-thà, leughaidh sinn ma-thà bho duilleag 308. But on the day that the pirates captured her, she was more terrified than she had ever been. She screamed when they hurled her into the Raven's hold, and she kept on screaming all night. By the time that the pirates came to give her bread and water in the morning, terror had turned her hair white. When Whitehead saw her long white hair, he was more delighted, and he said that she could well have been his own flesh and blood. He decided then and there that she could become his daughter if she wanted. That way, she wouldn't have to crawl and creep, hew and carry, eat rotten peas and dry bread, and instead, she'd learn to be a warden for the rest of the children in the mine. Dove looked at me and stroked the white wolf's head. I said yes. I chose to become his daughter because I did it because I was afraid. Afraid of the toil, of being broken by the work in the mine, of dying and being no more. Bha e airson a bhith beò. So 's e sin a rinn Dove gus maireann, gus am biodh ise beò fhathast marsainneachd. Nise, ceist mu dheireadh a thaobh marsainneachd. Dè mu dheidhinn Siri agus Frederick iad fhèin? Tha fios againn a-nis gu bheil Whitehead airson gun dèan Siri an seòrsachadh air fad the sorting den ghual, the coal. Tha esan airson gun dèan ise sin a-mhàin, agus an uair sin nach fheumadh i idir a dhol sìos dhan bheinn, gum faigheadh ise fada nas fheàrr de bhiadh na a' chlann eile, agus gum biodh ise, dìreach mar a bha Dove, a' faighinn cùisean fada nas fhasa gus am bi ise beò. A bheil ise deònach sin a dhèanamh? Agus dè mu dheidhinn Frederick? Le gunna na cheann, tha Whitehead ag ràdh, tha thusa gu bhith còmhla rinn nad spionnadair mara, air neo cuiridh mi peilear annad. Agus dè tha Frederick ag ràdh? No, chan eil e deònach. Carson? Tha an dithis sin moralta. Tha prionnsapalan, luachan, they have morals and values and principles. Tha sin cho cudromach dhaibh gum b' fheàrr leibh gun a bhith beò na bhith dol dhan taobh dhorcha a tha sin. Ach sin agaibh marsainneachd. Sin fear de na cuspairean as motha a tha a' ruith tron an leabhar air fad, ann an cuid de dhòighean gu literal, mar a bha Siri a' dèiligeadh ri bhith a' faighinn biadh, le bhith a' dèiligeadh ri an àrainneachd chruaidh chunnartach mun cuairt oirre, agus cuideachd ann an dòigh nach eil dìreach cheart cho literal, mar a bha cuid de charactaran ag atharrachadh agus a' dèanamh rudan nach robh idir snog còir ach bha iad gan dèanamh gus a bhith beò. Tha an dàrna cuspair againne, an dàrna cuspair againne, 's e dubh-shaothrachadh, dubh-shaothrachadh. Siud a' Ghàidhlig a th' air exploitation. Tha sin a' ciallachadh gu bheil daoine no cuideigin no rudeigin no ge b' e na thràill. Mas e tràill a th' annad, 's e slave a th' annad. Gun dèanadh tu obair airson cuideigin eile, ach nach faigh thu fhèin idir pàigheadh. Smaoinich mun t-isean bogail a th' aig Einar. Cha mhòr nach robh e airson 's gun gabh e anail, gu dearbh cha b' urrainn dha ithe e fhèin, bha e dìreach airson 's gum biodh e ag iasgach airson Einar. Tuig sibh? Ceart ma-thà, so tha seo an uiread de dh'eisimpleirean de sin a lorg mi. Rud a tha car grod mu dheidhinn, tha fios aice gu bheil e ann, ach chan eil idir fhios aice cho dona 's a tha e agus gum biodh e a' buntainn dhìse. Seo bho duilleag 17, dàrna caibideil. Tha e ag innse gu Mickey an sgeulachd a tha e ag innse dhi mu dheidhinn Whitehead agus mu dheidhinn Seglen. I know that Seglen's not a nice place, and lots of rough people go there, all kinds of crooks, people who want to make money by stealing it from others. Mar sin, chan e 's gu bheil i cho neochiontach sin. She's not completely naive. Tha fhios aice gu bheil daoine grod mar sin ann. People who want to make money by stealing it from others. Ach chan e sin a-mhàin. Nuair a tha i fiù 's ag innse gu Mickey mu dheidhinn Whitehead, tha i ag innse sgeulachd. 'S e fairy tale a th' ann, mar a tha i ag ràdh fhèin. When we were lying in bed, all this seemed no more than a fairy tale, or something that could only happen to other poor children. Of course, we were terrified of pirates, but it never occurred to us that we might one day ourselves meet one. I would never have believed for a moment that Whitehead would sink his claws into my little sister. So, tha i soineanta, naive mu dheidhinn. Tha fhios aice gu bheil na rudan sin anns an t-saoghal, ach chan eil e a' buntainn dhìse, no connection to her. Ach gu dearbh, thig sin. Nuair a tha i air the Wolf Islands còmhla ri Nanny, tha i a' sealltainn dhuinn gu bheil i soineanta a-rithist, nach i soineanta naive. Ever since I was a very small child, Dad used to talk about the white wolves with the teeth as long as knives. They were as lethal as they were beautiful, and thousands lived on the Wolf Islands. They could be seen out in the wilds, and sometimes they even entered into the villages. Then people were quick to close and lock their doors. So ann am beachd Siri, tha na madaidhean-allaidh fiadhaich, ach tha iad a' fuireach air falbh, wild animals. Chan eil iad idir air an glacadh, agus gu dearbh tha i an uair sin ag ionnsachadh sin. Anns a' bhùth tha i a' faicinn madadh-allaidh, agus gu dearbh tha ise ann an gaol ris a' chuilean sin, an cub. Ach chan eil e a' toirt fada gus an tig i fhèin. Oh, how badly I wanted a little wolf. I was so happy that I laughed and hopped and skipped and jumped in the snow. As we approached the wharf, we heard raised voices. Soon, we saw two men on a large sled struggling with a wolf cub. One of the men, with boots that came up to his knees, he was trying to put a chain around the cub's neck, but the cub was fighting him off with its paws and showing its teeth. The man's face and hands were already bleeding. "Get a hold of it!" he snarled at the other man, who had a slouch hat and a long, thin beard. "Okay, okay!" snapped the man with the hat back. Frederick and I went closer. Watching that little cub struggle and fight made me feel ill. It was out of its mind with fear. The fur on its neck and its back was bristling like a scrubbing brush. Airson a' chiad uair, tha Siri a' faicinn sin, gu bheil daoine brùideil grod moiseach ris a' chuilean mhadadh-allaidh a tha sin. Agus tha i a' faireachdainn tinn gun cuireadh i a-mach. 'S e sin ùr dhi. Agus tha Nanny, tha mhòr ag ràdh an aon rud rithe, nach eil? Mar a bha i ag ràdh, "Everyone does what they have to do in order to survive. Wolves do, and so do I." Agus tha Nanny ag innse sin dhìse, gun tàinig a h-uile pìos biadh às an taigh aice bho bhith a' reic bian craicinn nam madaidhean-allaidh. Chan eil e a' còrdadh ri Siri. Gu dearbh chan eil e a' còrdadh rithe, is gun do ruith ise air falbh bhuaipese. Ged cho còir 's a bha Nanny, ged cho deònach 's a bha Nanny a' coimhead às a dèidh, cha robh Siri idir toilichte leis sin. Bha fios aice gun robh sin ceàrr agus ruith i air falbh. An uair sin, smaoinich air an cuttlefish air a' bhàta sin le Baldy agus Beardy. Bha iadsan airson dùth-shaothrachadh air a' phàiste-mhara gu dearbh. Whatever it was, with the head, arms and flipper, if it wasn't a merchild, what was it? Baldy made up his mind in seconds. "Get the bag net," he said. "Are you sure?" Beardy answered. "It might break it." "Of course it won't." "But what if it does? The bag net's worth having." "We have to lift that thing out of the water. It could be worth a fortune." Beardy lifted the tangled ropes out of the way and managed to find the net. "We'll have to get a bit closer," he said. Baldy looked at me. "Can you row?" I nodded. I didn't dare do anything else. I untied the oars, put them in the rowlocks, and then, following Beardy's commands, rowed over to the child. As we approached, the child looked frightened and dived, leaving on the surface a white flower of foam. "Damn!" Baldy hissed. He stood up, grabbed the boat hook, and looked at me. "Hold the boat steady!" he roared. He went down onto his knees in the prow, leaned over the rail, and stared into the water. He told us that there were doctors in the great cities who'd pay a fortune for a new species of fish, which they preserved in spirits and dissected. If they were willing to pay that much for fish, how much more would they pay for something like this? Something almost human. So tha sinn a' faicinn a-rithist cho grod 's a tha cuid de dhaoine, gu bheil iad airson rudeigin beò a ghoid 's a chumail agus a dhùth-shaothrachadh, to exploit them. Dè bha e ag ràdh an sin? Preserved in spirits agus dissected. Grod. An uair sin, bha sinn a' cluinntinn mar-thà mu dheidhinn Einar, agus mar a bha Einar a' mìneachadh carson a bha e a' dèanamh sin. "Look at this," he said. He unfolded the paper. A couple of years earlier, his mother had mended a decoy bird and taken out the paper for stuffing. I could see it had been crumpled. It looked like a page from a book about birds. I recognised the one on the picture because it was an adult boglebird, and there was a heap of information that Einar went on to tell me. How much it weighs, how they build their nests, how deep they can dive. He'd underlined one sentence in particular. "There is no finer fisherman in the ice sea than the boglebird." Of course, it meant that the boglebird was the most skilful of all the animals when it came to fishing. I looked at him. "What are you trying to tell me?" "This is my plan." Einar gave me another smile. "I've kept it secret, but I want you to be the only one. I've decided to tell you. I promise you, you'll think twice about leaving when you've heard it." Agus gu dearbh, tha fhios againn cho luath 's a thuig ise am plana aige, chan eil i idir toilichte. Dè thuirt i a-rithist? "Making others work like slaves so you can get rich? Wrong." 'S e dùth-shaothrachadh a th' ann a-rithist agus tha Siri a-rithist a' coiseachd air falbh. So bhruidhinn sinn mu dheidhinn beathaichean, mu dheidhinn na maighdeannan-mara, ach dè eile a tha air an dùth-shaothrachadh ach clann. Anns a' mhèinn, mèinn guail aig Whitehead. Cha b' urrainn do dhaoine a chreidsinn cho dona 's a tha sin. Agus ged a tha Siri fiù 's ag innse gu Miki aig toiseach an leabhair, chan urrainn i fhèin fiù 's, fhad 's a tha i coimhead air, fhad 's a tha ise beò agus ga ghabhail i fhèin. She's experiencing it. Tha e fhathast cho uabhasach gu bheil e doirbh a chreidsinn. When I think about it now, I don't know how we found the energy to fill Miki's basket again. She told me it wasn't the first time that the bigger children had stolen her coal. I remembered the stories I used to tell Miki when we lay in the pull-out bed at home. Stories about a man who used children as if they were animals. What I didn't know then was that Whitehead's mine transformed children into animals. We were no longer children. We were animals that moved on three legs, ate from bowls, and that looked out for no one but ourselves. So an-diugh, ma-thà, bha sinne a' bruidhinn 's a' beachdachadh mu dheidhinn dà chuspair an leabhair: marsainneachd, survival, agus dùth-shaothrachadh, exploitation. Choimhead sinn air iomadh eisimpleir anns an leabhar, is tha mi an dòchas gun d' fhuair sibhse cothrom cuideachd a bhith a' beachdachadh mu dheidhinn. Oir an-diugh, bha sinne ag aithneachadh dà chuspair an leabhair, agus bha sibhse a' beachdachadh mu dheidhinn. Airson na h-obrach, tha mi airson 's gun dèan sibhse fàidheadaireachd airson an trip mu dheireadh. Tha mi airson 's gun sgrìobh sibh anns an t-seòrsa dè tha sibhse den bheachd a thachras. Ma tha mi a' faighinn obair bhuaibhse, cuiridh mi suas air a' bhlog e gus an tèid leibh, agus gu dearbh, gheibh sinn a-mach a-màireach. Oh, tha mi air bhioran airson deireadh an leabhair a leughadh. Chun an ath uair, ma-thà. Bye bye.